sosola chipempe kuti liyimbe pamene kalonga akupota pa malongano dziko lambiri amayinda abambo ndikasekretary general anashono komanso chairperson a Southern Region olemekezeka pakubambira seoyenera kuyenda ndiye kuti imeneyo si ntchito pabodza lija tanamizana komano wamkulu kwambiri pa dziko lapansi lino ndiye Yehova Mulungu yekha basi. Ndi chifukwa chake ndikufuna kuti kuno ku Malawi ife achoka kuno ku Malawi poyamba tizitsogoza Mulungu patsogolo.
Tubwire kuti tiperekeso mwambo wina opereka ndondo. Soyeza kuti mphamvu zonse tapereka pakalonga Wake wana akutongoza kwambiri kuti patapita nthawi yayitali. Wakhala kuyisunga abayikweza mwamba kaye ndodoyo kusonyeza kupempha mphamvu achite chisoni komanso alipatse mtima wokondana ngati anthu mwana wake wadziwaso lero izichitika ndithupa chaka ndepano tapemphe kuti akhale iyimba moyizungulira mfumu yathu kusonyeza kuyinyadira kuyipatsa mphamvu zonse.